mbona uzindutse n'isuka. Asha jenje gutera inda kweri. Bakubwiye ko ngaha hari ibivi uduza biriho. Je ngaha kweri nze gutera inda kweri. Uziye gutera inda? Ngaha bakubwiye ko ariho batera inda. Asha nukuri ko Imana je bambwiye ngaha kweri. Nta kweri umuntu ateye inda biramera neza umuntu akimbura. We Yasinta! Yasinta! Ngo hano. Asha. Ego kweri. Amasa. Hano rero ko ndazanye n'injembe. Genda. Ndazanye n'injembe kweri. Ushubiriza amazi. Hariho inkoko ngira mpazi. Hariho inkoko ngira mu ngo. Asha kumbe vya bintu bamarira n'ivyobaka. Kumbe hahantu nze gutera inda barakubagira n'inkoko ukarya. Ye. Nandazanye n'injembe. Asha inkoko ngira mu. Kumbe asha abantu ntibampenze kweri. Nze gutera inda. Mama n'inkoko barakubagira. Yanzanire. Nenzani. N'inkoko barakubagira kweri. Kumurunguka sana. Ntera inda n'inkoko bambaye. Utera inda? None. Azanye n'injembe. Sawa. Azanye n'injembe. Ya. Gukwera. Ntaka. Ndashiraho. Aha. Urazi rero. Sawa. Kugira ntitugore gufata. Genda unzanire ikiziriko. Ikiziriko? Ha. Carahatuye abahungu ni kinini ico gikoko. Ikintu baheba bakazanira ibiziriko. Ya nanje ndarukibagure. Ndaza aho mpera hasi. Kashi. Ntera n'inkoko bambaye. Kugira rero ntiyakugora. Usanga ari mwene reka. Genda utarishe kurubafasha mbere. Kurubafasha. Iteguye kurubafasha. Ndayitinge. Narubafasha kweri. Ash. Nito kweri. Tubaye kwa koko rero. None iyi ni ya nkoko mwavuga. Mama. Oh. Navye iyi ni ya nkoko mwavuga kweri. Ninduki nkoko rero jewe.